namabega yobwekiranu korwase county ya Kisii awase aba omweso ase omongina Rael Nyakerario mongina we miaka 53 oyo bakagosibirwa korwase ekigambiro ya Kisii ase konyora akumeirwe egesibo nigo Rael abete gagosibwa kubwatikana na mamocho yokubwatirana na Maina Ochogo na baigo Pacifica Nyakerario ase okumukonora amaiso omwana Junior Sagini mutienyo 10 omwaka obwechi 2022 nigo munachekina Justice Wagweru abagakoeneki abuna magega yokoligereria oborori bwabete bogwekiwa busibekigambiro nigo botari kworokia ase omungina Nyakerario abete gakobwatiraniwa nenganeyo Nyakerario nigo aorokyo mogokoye ase boigo abantu baba bagochengera okobwato kwaye Eyara matemuaya buya nyasa buya mono buya na koka sana. Mungu anasaidia mimi anakoka. Mungu anasaidia mimi ni kieriose. Mimi naenda nyumba yangu, mimi hakuna kitu. Si mimi peke yake nyumba yangu. Hakuna mtoto. Si mtoto hii ni mjukuu ni yangu. Mungu anatoa nyumba ya kera. Asante. Anakoka saiti. Hakuna maneno ngine. Ekero sio ndiye kimwakire. Ngote wanga ekina kyo mungino oli Rael Nyakerario tebekana tenga na rusiti omwana maiso. Koti atebirenga ere ta participate tiko sta koretike egenteke na some judgment ntambe origerio basaidi barengo barono bo muswaje omo yaro tebekana ngatabi bongo bwembo ibia nero kwanete lakini budget current expert osomonto orego tebanga na nero koretike ngenteke mujajo tenga kangarilio yaro go soirwa ne okonya abantu bakorera amagosa gosirio busaidi ne kina karo kikararigereria nyoranga investigation ya korera ngiya yare ko warante offense yo konya abantu bakorire obusadia igo omongino yiyo obwatukyo koti ya motigire yarolirenga engenjeria abwate twasibo miaka 5 njarenge boronge